Bisuna biso tulingana. Bisuna biso tulingana. Bisuna biso tulingana. Bisuna biso tupendana. Bisuna biso tulingana. Bisuna biso tulingana. Bisuna biso tupendana. Bisuna biso tulingana. Bisuna biso. Que le Seigneur soit loué. Dass der Herr verherrlicht wird. Nous allons prier et remettre ce moment Wir entre les mains werden de diesen l'Éternel Moment in den Herrn Gottes Händen lassen, afin que le Seigneur puisse faire ce qu'il veut faire. damit er das tut, was er machen möchte, tun möchte. Pas que les pensées humaines s'accomplissent, Nicht mais die la volonté de Dieu. menschliche Gedanken, sondern von ihm. Prie là où tu es. Bete da, wo du bist. Tu sais comment tu prépares ton esprit et ton Du âme. weißt, wie du deinen Geist und deine Seele Comment tu vorbereiten kannst. prépares ta terre Wie du diese Erde vorbereiten afin kannst, que tu puisses recevoir la damit du parole das de Dieu. empfangen kannst, das Wort Gottes empfangen kannst. Élevons nos voix et remettons ce Erheben wir moment entre les mains unsere de Stimmen l'Éternel. und lassen wir diesen Moment in Gottes Händen. Nous allons lire la parole de Dieu. Wir werden das Wort lesen. Parce que Dieu nous a appelés ici pour nous dire qu'il est dans notre génération. Er hat uns gerufen, um uns zu sagen, dass er in unserer Generation ist. Quand nous lisons dans la Bible, Wenn wir in der Bibel lesen, im Wort dans lesen, chaque génération, Dieu a fait in jeder Generation hat Gott was getan. quelque chose. Irgendetwas. Parce que les hommes de cette génération Weil die Menschen dieser Generation ont saisi que Dieu était avec eux. haben verstanden, dass Gott mit denen war. Alors si nous aussi nous saisissons Also wenn wir es auch verstehen, que Dieu est avec nous, dass Gott mit uns ist, Dieu fera avec nous des exploits. macht er Dinge mit uns. Si nous tournons au rond, Wenn wir nur im Kreis umher sind, nous disons que les choses que nous faisons, c'est la même chose que Christ a die Dinge, die wir fait. machen, das hat auch Christus gemacht, Or, il a dit, obwohl er gesagt hat, vous allez faire plus que moi. ihr werdet mehr als ich machen. Mais si nous ne sommes pas encore arrivés de faire plus que lui, Wenn wir noch nicht mal angekommen sind, so mehr zu machen als er, parce que nous n'avons pas saisi qu'il est là. das heißt, wir haben es noch nicht verstanden. Nous n'avons pas saisi qu'il est là. Wir haben nicht verstanden, dass er da ist. Quand quelqu'un dit qu'il est là, Wenn jemand sagt, dass er da ist, il est à notre disposition. das heißt, er ist in unserer Position. Er steht Oder er uns zur steht Verfügung. zur Verfügung. Quand nous lisons des lettres que nous Wenn wir, recevons à la maison, wenn wir Briefe lesen, die wir empfangen zu la Hause, dernière des phrases, c'est quoi? die letzte Satz ist immer, der letzte Satz, Pour avoir plus d'informations, mehr dich informieren zu lassen. nous sommes à votre disposition. Wir sind da für euch zur Verfügung. Si déjà l'État m'écrit une lettre pareille, Wenn schon die Stadt so solche Dinger schreibt, ça veut dire peu importe la raison que je das peux heißt, avoir, egal was für ein Recht ich haben kann, je vais appeler. ich werde anrufen. Je veux consulter la personne qui me dit que je suis à ta Ich disposition. werde die Menschen genau anrufen, um zu sagen, die gesagt haben, dass sie für mich zur Verfügung sind. Voilà l'erreur que nous commettons. Das ist genau der Fehler, den wir machen. Nous ne saisissons pas que Dieu est avec nous. Wir verstehen nicht, dass Gott mit uns ist. C'est pourquoi nous ne pouvons pas exploiter Deswegen können wir nicht ausschöpfen la puissance de ce Dieu. seine Macht. Parce que sans cela, nous ne pouvons pas faire au-delà de ce que je Durch sais das faire. können wir nicht überhin das tun, was er hat. De nous-mêmes, nous ne pouvons pas le faire. Von uns aus selbst können wir es nicht tun, Mais seulement avec lui. aber nur mit ihm. Et il y a un homme Und es gibt einen Mann, dont nous allons le lire maintenant. den wir jetzt über ihn reden werden. Il a compris Er hat es verstanden gehabt, que l'Éternel était avec lui. dass der Gott mit ihm war. Car sans cela, Weil ohne das il ne pouvait jamais surmonter les épreuves könnte er nicht über die ganzen Prüfungen stehen. qu'il a eues dans sa vie. Das, was er in seinem Leben bekommen hatte. Nous allons ouvrir nos Bibles dans Daniel 1. Wir werden Daniel 1 lesen. Daniel au chapitre 1, Daniel Kapitel 1, du premier verset Vers 1 au cinquième verset. bis 5. Ainsi nous allons sauter, Und danach, nous allons lire le 8e verset dann lesen wir Kapitel 8, Nein. Vers 8, Entschuldigung, et le verset 20. und Vers 20. Pour donner honneur à la parole de Dieu, nous allons nous mettre debout, s'il vous plaît. Das Wort zu ehren, werden wir uns erheben. Daniel chapitre 1, Daniel Kapitel 1, du verset 1 au verset von 5. Vers 1 bis 5. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ.
La 3e année du règne de Joachim, roi de Juda, Nabuchodonosor, roi de Babylone, marcha contre Jérusalem et l'assiégea. Le Seigneur livra entre ses mains Joachim, roi de Juda, et une partie des ustensiles de la maison de Dieu. Nabuchodonosor emporta les ustensiles au pays des Chinéa, dans la maison de son Dieu. Il les mit dans la maison du trésor de son Dieu. Le roi donna l'ordre à Ashpenaz, chef de ses eunuques, d'amener quelques-uns des enfants d'Israël, des races royales ou des familles nobles, des jeunes garçons sans défaut corporel, beaux de figure, doués de sagesse, d'intelligence et d'instruction, capables de servir dans le palais du roi et à qui l'on enseignerait les lettres de la langue des Chaldéens. 5e verset. Le roi leur assigna pour chaque jour une portion des mets de sa table et du vin dont ils buvaient, voulant les élever pendant 3 années, au bout desquelles ils seraient au service du roi. 8e verset. Daniel résolut de ne pas se souiller par les mains du roi et par le vin dont le roi buvait. Et il pria le chef des eunuques de ne pas l'obliger à se souiller. Le verset 20. Sur tous les objets qui réclamaient de la sagesse et de l'intelligence et sur lesquels le roi les interrogeait, il les trouvait 10 fois supérieurs à tous les magiciens et astrologues qui étaient dans tout son royaume. Je peux lire même le 21. Ainsi fut Daniel jusqu'à la première année du roi Cyrus. Nous pouvons nous asseoir Wir können uns hinsetzen et acclamer encore une fois la und wir parole de können Dieu. das Wort applaudieren. Je vois que Ich sehe, c'est un exercice. das ist eine Aufgabe. Commençons à la maison. Fangen wir zu Hause an. De quand on lit la parole de Dieu, Wenn wir das Wort lesen, mettez-vous debout. erhebt euch, steht auf. Quand nous avons terminé de lire la parole, Wenn wir fertig sind, das Wort zu lesen, nous allons acclamer le Seigneur. wir werden dem Herrn applaudieren. Un exercice que je vous encourage de Das faire ist à la eine maison. Aufgabe, die ich euch gebe, Parce que c'est difficile weil das ist wirklich nicht einfach, sehr schwer, pour les gens qui servent à l'église für die Menschen, die in der Gemeinde dienen. de rappeler toujours aux gens, Und die Leute immer wieder zu Applaudissez la parole erinnern, de Dieu. applaudiert den Herrn, das Wort Gottes, mettez-vous debout parce que nous allons steht honorer la auf, weil parole de wir werden Dieu. das Wort ehren. Il y a des choses Es gibt es Dinge, que nous devons être enseignés à la maison da wo wir schon zu Hause gelehrt werden müssen et pas à l'église. und nicht in der Gemeinde. Je peux prendre un exemple. Ich gebe zum Beispiel, Quand on fait une formation, wenn man eine Ausbildung macht, tu pars à l'école, du gehst in die Schule tu fais la pratique dans ton travail. und du machst du übst das weiter Auf deiner auf Arbeit. deiner Arbeitsstelle. Ce n'est aus. pas à ton lieu de travail Das ist nicht da, wo du arbeitest, où on va t'expliquer ce que tu as été enseigné théoriquement. was du belehrt worden bist in der Schule. Quand tu es au lieu de travail, Wenn du in der Arbeitsstelle bist, tu vas appliquer ce qu'on t'a dit à du l'école. wirst genau das tun, was man dir in der Schule gesagt hat. Amen. Amen. C'est même pour les élèves. Das ist genauso für die ganzen Mitschüler. Ce n'est pas quand je passe l'examen Das heißt nicht, wenn ich eine Prüfung bestehe, où je vais consulter mon professeur Das pour lui ist- poser des questions. dass ich zu meinem Lehrer gehe, um ihm Fragen zu stellen. Je lui pose des questions quand on a les leçons dans la cour. Das heißt, ich werde ihm Fragen stellen, wenn wir in Unterricht sind. C'est là le moment Das ist genau dieser Moment, où nous devons s'exercer. da wo wir uns belehren müssen. Parce que c'est vraiment dur parfois. Das ist wirklich manchmal sehr schwer, Le travail que l'Église a. die Arbeit, was die Gemeinde hat. Parce que c'est très facile que les hommes disent, Das ist wirklich sehr
einfach, was die Menschen sagen. Si tu as raté l'éducation à la maison, tu l'auras à l'église. Wenn du nicht gelehrt worden bist zu Hause, dann wirst du es in der Gemeinde bekommen. Mais pourquoi l'enfant doit rater l'éducation chez lui? Aber warum wird das Kind in der Wohnung, im Haus nicht belehrt? Pour que vous, les parents, votre charge, vous la mettez sur les pasteurs, Damit sur ihr das alles auf die ganzen Pastoren, les gens qui enseignent ou die qui Leute, die servent à lehren l'église, und die in der Gemeinde dienen, pour maintenant réglementer ou rééduquer les gens. oder die zu unterweisen. Non, c'est à la maison que ça se passe. Nee, das fängt erstmal zu Hause an. La base, c'est la maison. Die Basis ist erstmal zu Hause. Parce que quand on prend ce prétexte, Weil wenn man diesen Text nimmt, on est très facile à condamner les églises. wir sind sehr einfach, die Gemeinde zu beurteilen. On dit vos fidèles. Man sagt ja, eure Diener. Mais ce fidèle sort d'une maison. Aber die kommen auch aus einem Haus. Où sont les responsables de leur maison? Wo sind die die für diese Menschen verantwortlich, für die Kinder verantwortlich sind? Les conducteurs à l'église, ils ont leur part. Die haben auch deren Your time. ihr Teil zu tun. De même aussi, Und das les conducteurs Gleiche. à la maison, ils ont aussi leur part. Und die zu Hause, die Eltern haben auch deren Teil zu tun. Et si l'enfant ne part pas à l'église, on dit la société va s'en Und prendre. wenn Die Gesellschaft. wenn die Gesellschaft sagt, dass das Kind nicht zur Gemeinde geht, C'est la société qui va maintenant rééduquer l'enfant. das heißt jetzt, dass die anderen es unterweisen lassen müssen. Die Gesellschaft. Die Gesellschaft unterweisen lassen müssen. Mais une société que vous ne connaissez pas, Aber die Gesellschaft, die ihr nicht kennt, à laquelle vous pouvez même pas dicter ou même empêcher de lui dire ça tu ne enseignes pas à mon und enfant zu et ça sagen, tu lui enseignes. das wirst du ihm nicht sagen, das wirst du ihm nicht sagen. Dans ça, je veux dire que tout un chacun de nous parents, Das heißt, premièrement, wir alle Eltern, nous avons notre part de wir haben responsabilité auch unser Teil zu unserer Verantwortung unserer Kinder. d'enseigner nos enfants. Unsere Kinder zu lehren. Parce que avant qu'ils soient choqués Bevor die schockiert werden, de voir les choses du dehors, Dinge von draußen zu sehen, ils auront déjà un fondement bien posé. da haben die schon ein Fundament, was stehen. Nous voyons les églises, ils sont en train de bouger. Wir sehen Gemeinden, die sich momentan sehr bewegen. Mais c'est parce que les gens qui viennent à l'église, ils sortent des maisons. Das heißt, diese Leute, die von der Gemeinde kommen, die kommen von dem Haus. Et si les maisons là, Und wenn diese Häuser, ils ne sont pas en ordre, wenn es nicht in Ordnung ist, comment une personne qui sort de là wenn jemand von da rauskommt, peut ramener quelque part de l'ordre? kann irgendwo anders Ordnung bringen. C'est impossible. Das geht nicht, es ist unmöglich. Et voilà, je suis très facile Deswegen bin ich sehr einfach, à dire quand une personne pareille, elle pose un dégât à l'église. wenn eine Person was in der Gemeinde tut, was Je Negatives, pointe maintenant le doigt sur les serviteurs ich sage das zu den Dienern jetzt, qui les encadrent. die aufbewahren. Mais d'où sort cette personne? Aber von wo kam diese Person her? Elle sort d'une maison. Die kam von einem Haus. Qu'est-ce que les responsables de cette maison font de cette Was personne? tun denn die Verantwortlichen für diese Person? Vous allez comprendre là où je veux arriver. Ihr werdet jetzt verstehen, wo ich hingehen möchte, ankommen möchte. Je sais que l'histoire de Daniel, nous la connaissons. Ich denke mal, wir kennen diese Geschichte von Daniel, Comment il a été dans la fosse au lion et wo la er war, fournaise. wo man ihn da hingesteckt hatte. Et puis, Und dann, Dieu lui a fait grâce de Gott connaître hat ihm die Gnade gegeben, um zu wissen, les signes de la tente de frein. die Zeichen der Ende der Welt. Ça, nous connaissons. Das kennen wir alle. Mais pour qu'il arrive à ça, Aber damit der überhaupt da ankommt, qu'est-ce que Daniel a fait? was hat Daniel getan? Qu'est-ce que les parents de Daniel ont fait? Was haben die Eltern von Daniel getan? Qui peut me dire les parents de Daniel, c'est qui? Wer kann mir sagen, wer die Eltern von Daniel sind? Pas toi, Papa Théo. Je veux lire Ich werde es lesen. 1 Chronique, vous pouvez noter, 1. Chronik, chapitre 3, le verset Kapitel 1. 3, Vers 1. Et nous allons être étonnés de connaître les parents de Daniel, s'ils étaient qui. Da werdet ihr wissen, wie die Eltern von Daniel waren oder wer die waren.
Voici les fils de David, qui lui naquit à Hébron. Le premier-né, Amnon. 1 Chronique, chapitre 3, 1. Chronik, Verset Kapitel 3, 1. Vers 1. 1 Chronique 3, verset 1. Je relis au nom de Jésus-Christ. Ich lese den Namen Jesu. Voici les fils de David, qui lui naquit à Hébron. Le premier-né, Amnon, d'Achinoam, de Gisraël. Le second, Daniel, d'Abigaël, de Carmel. Les parents, on peut s'asseoir, merci. Wir können uns bitte hinsetzen, Les danke. parents Die de Eltern David, von David, son père c'était David sein Vater et war sa David, mère seine Mutter était Abigail. war Abigail. La signification du nom de Daniel veut dire que Dieu est mon juge. Das heißt, Gott ist mein Urteiler, mein Richter, Entschuldigung. C'est là où j'ai compris que Dieu cherche Da habe ich verstanden, dass Gott jemanden sucht, à ce que nous devons savoir quelle est notre signification Was? de notre nom. was unsere Bedeutung unserer Namen ist. Si notre nom a une signification. Wenn unser Name überhaupt eine Bedeutung hat. S'il n'a pas, Wenn es keine Bedeutung hat, cherchons à savoir d'où sort ce nom. dann müssen wir wirklich suchen, woher unser Name kommt. Parce que ça détermine toute la Weil vie das d'une verändert personne. alles in einem Leben eines Menschen. Parce que ici on nous dit Daniel, son nom veut dire Dieu est mon juge. Das heißt, Daniel heißt, der Gott ist mein Richter. Et je sais que nous savons ce que un juge fait. Wir wissen, was ein Richter macht. Quand un juge est à tes côtés, Wenn ein Richter bei dir an der Seite ist, je pense que tu n'as rien à craindre. dann brauchst du keine Angst zu haben. Tu as rien à craindre parce qu'un juge est à tes côtés. Du brauchst keine Angst haben, weil der Richter neben dir ist, an deiner Seite ist. Il va juger. Wenn er richtet, Il va juger en faveur de toi. wird er für dich Et c'est ça beurteilen. que Und l'Éternel a deswegen, fait pour Daniel. das ist das, was der Gott für Daniel gemacht hat. Dans le temps In der Zeit, où nous venons de lire dans Daniel 1, da wo wir bei Daniel 1 gelesen haben, le peuple Israël fut en déportation à Babylone. das Volk Israel Fut en déportation waren à Babylone. in Babylon, Also man hat sie In- abgeführt man nach Babylon. hat sie abgeführt in Babylon. Dankeschön. Pourquoi? Parce que les Warum? parents étaient désobéissants. Weil die Eltern nicht gehört haben, die waren nicht gehorsam. C'était pas parce que Daniel et les autres avaient fait quelque chose. Das ist nicht, weil Daniel was getan hatte. Mais comme Nina a dit, Aber wie Nina gesagt hat, c'est la conséquence das ist das, was wir bekommen nachher. des choses que les parents ont fait. Das, was die Eltern getan haben. Parce que Dieu avait dit à leur père, si vous désobéissez, Weil Gott hatte zu deren Eltern gesagt, wenn ihr nicht gehorsam seid, je vais vous livrer entre les mains de vos ennemis. werde ich euch zu den euren Feinden abgeben. Marianne, comme la fois bitte. Le Seigneur a permis que les enfants d'Israël aillent en déportation Der Herr hat es zugelassen, dass die Kinder Israel weggeschleppt wurden, suite à la conséquence que les parents avaient commise. gemäß der Folge, was die Eltern getan haben. Ces jeunes-là Das ist das, was ich liebe. ne se sont pas plaints au niveau de Nabucodonosor pour dire que tu peux pas nous amener en déportation parce que c'est nos parents qui ont fait Die du mal. haben sich dann nicht beschwert und gesagt zu Nebukadnezar, du kannst uns einfach nicht mitschleppen zur Sklaverei, weil es waren unseren Eltern, die es schuld waren. Ils avaient rien à dire. Die haben sich nicht beklagen, nicht beschwert. Voilà la raison pour laquelle Nina nous a dit Das ist der Grund, warum Nina uns gesagt hat, ce que nous faisons a une conséquence. was wir tun, hat eine Konsequenz. Non seulement pour notre génération, Nicht nur gemäß unserer Generation, même celle qui nous suit. selbst die Generation, die nach uns kommt, Et même les générations qui nous suivent. die danach auch noch kommen wird. Mais Daniel, Aber Daniel, ils sont partis en déportation. sie wurden abgeschleppt. On peut dire malheur à eux. Man könnte sagen, Malheur, Unglück. Unglück, Qui leur est arrivé die es denen zutreffen würden. que parmi ces enfants qui ont été déportés, Unter den Kindern, die weggeschleppt wurden, que Daniel et ses compagnons furent élus. Daniel und sein Begleiter waren auch Teil von denen. Parce que si nous avons toujours le message en tête, Wenn wir immer diese Botschaft im Kopf haben, qu'est-ce que Nabucodonosor avait donné comme condition? was hatte Nebukadnezar als Befehl gegeben, als Kondition, als Befehl gegeben? Il a dit,
prenez quelques-uns sagte, nehme ein paar von denen, des enfants des races royales die Kinder, die wirklich einen Abstamm, von königlicher Abstammung haben, et les enfants des familles nobles. die wirklich stabile Familien, auch Kinder von gewissen Familien, die vorgesehen waren. J'espère qu'on comprend qu'il y avait aussi à l'époque des familles qui n'étaient pas nobles. Wir verstehen bestimmt, es waren damals auch Familien, die wirklich nicht vorgesehen waren Et oder qu'il y angesehen avait waren. aussi des familles qui n'étaient pas royales. Es waren auch Familien, die nicht königlich waren. Mais ce n'étaient pas leurs enfants qu'on avait choisis. Es waren nicht deren Kinder, die auserwählt waren. Mais c'était les enfants des races royales et des nobles. Es waren wirklich Familien von königlicher Herkunft. En autres termes, Anders gesagt, Nabuchodonosor a cherché les enfants de Dieu précisément. Nabukadnezar hat die Kinder Gottes wirklich präzise ausgesucht. Les enfants de ce monde ne l'intéressent pas. Diese weltlichen Kinder, die Kinder dieser Welt, es interessiert ihn nicht. Parce qu'il sait, ce qu'ils ont, ça vient de toute façon de moi. Weil weiß, was die besitzen, es kommt sowieso von mir. Mais il sait les enfants des races royales Aber weiß, die königlichen Kinder, et des familles nobles, die angesehene Familien, ils ont des choses qui ne sont pas de moi. die haben etwas an sich, was nicht von mir kommt. Alors je dois détruire ça. Genau das muss ich zerstören. Parce que ces enfants-là, Weil diese Kinder, ils vont devenir un danger un jour. die können eine Gefahr werden. Ces enfants-là, Diese Kinder, ils ont la connaissance die haben eine Kenntnis d'un Dieu von einem Gott, dont leur père von dem leur avait Vater, raconté. die denen erzählt haben. Un enfant pauvre à l'époque ne partait pas à l'école. Ein armes Kind, ein Kind von den armen Eltern ging nicht zur Schule. Ouvrons un peu l'esprit. Lasst unsere Geist wirklich aufgehen. Quand on dit que la connaissance, c'est Wenn wir le sagen, pouvoir, die Erkenntnisse ist die Kraft, ist die pourquoi Macht. on dit que le peuple périt? Warum sagen wir, das Volk geht zugrunde? Par quoi? Durch was? Par manque de connaissance. Durch Mangel an Erkenntnis. Parce que quand un peuple Weil wenn ein Volk a la connaissance, hat diese Erkenntnis, il sait très bien que weiß ganz genau, l'adversaire qu'il a devant lui der Gegner, der vor ihm steht, n'est rien face à mon Dieu. ist nicht vor mein Gott. Il n'est rien face à la personne qui est à mes côtés. Ist nicht vor derjenige, der neben mir steht. Il n'est rien face à la personne qui me dit je suis à ta disposition. Ist nicht vor der Person, der mir sagt, ich bin für dich da. Voilà l'enseignement que Daniel, ils ont eu. Das ist diese Lehre, was Daniel mit sich hatte. Nous n'avons pas lu que Daniel fut enseigné à Babylone Wir haben nicht gelesen, dass Daniel gelehrt wurde in Babylon. de ce que ses pères ont fait Also, dass nicht dort gelehrt wurde, was seine Eltern getan haben. ou ce que Dieu a fait à leur père. Oder das, was Gott getan hat in seine Vorfahren. C'était à Jérusalem Die haben es in Jerusalem. qu'ils ont été déportés de là. Von dort waren die wirklich belehrt und von dort wurden die mitgenommen. On peut dire cette déportation, hein, Diese- c'est un déplacement forcé. Also es war gezwungene Schlepperei oder die wurden mit Zwang weggenommen. C'était pas dans leur volonté Es war nicht deren Wille, qu'ils quittent dass die verlassen sollten, Jérusalem, dass sie Jerusalem verlassen sollten. mais c'était la volonté de leur ennemi. Es war die Wille deren Feindes. Par là, je veux dire quoi? Was will ich da sagen? Que parfois, ce n'est même pas dans la volonté d'un enfant de Dieu de s'égarer de Dieu. Manchmal ist das nicht die Wille eines Kindes Gottes, sich vom Gott wegzuziehen oder Ce n'est pas abzusondern. la volonté d'un humain Es ist nicht eine Wille eines Menschen, de quitter le chemin de la vie et aller vers le chemin de la mort. der Weg des Lebens zu verlassen und den Weg des Verderbens zu folgen. Mais il y a une puissance Aber dahinter ist eine Kraft, qui a pris cette volonté, je veux dire cette décision dass man diese Entscheidung getroffen hat, de déplacer ces gens forcément dass man mit Gewalt diese Menschen weggenommen haben, contre leur volonté. so gegen deren Willen. C'est pourquoi quand nous regardons les gens parfois, Deswegen, wenn wir Menschen anschauen, analysons-les. wir müssen das feststellen, Parce que le mal que quelqu'un fait, weil das Böse, was ein Mensch tut, quand il regrette après, wenn wirklich es bereut, on peut dire qu'il n'a pas voulu ça. man kann wirklich sagen, er hat es oder sie hat es nicht gewollt. Mais il y a une force qui est venue, Aber es gab eine Kraft, qui l'a forcé de faire ça. das ihn dazu bewegt hat, es zu tun. Mais à Daniel, Aber Daniel, ça n'avait pas d'impact. Pourquoi? es hatte keine Macht, keine Kraft. Warum? Parce qu'il a été un enfant instruit. Weil es war ein Kind, der wirklich Wurzel hatte. C'était un enfant enseigné. Er war belehrt. C'était un enfant encadré. Er war wirklich so belehrt.
C'était un enfant où on a mis une fondation solidement. hatte eine feste Basis. Pas une fondation que quand un vent vient, Hatte keine also keine Basis, so wenn der Wind kommt, que la fondation est renversée. dass der Grundriss also wirklich niederfällt. L'apôtre Paul parle de ces hommes, les enfants flottants. Comme le vent vient, c'est comme ça ils s'entraînent. Der Apostel Paulus spricht von diesen Kindern, wenn der Wind kommt, die sind einfach mitgeschleppt. C'est comme nous. So wie wir. Nous sommes à la mode que Wir sind in der Mode so, les pantalons soient déchirés. dass unsere Hosen wirklich geschnitten sind. C'est un vent. Es ist ein Wind. Parce que si nous demandons à nos parents, Wenn wir unseren Eltern fragen, ils vont nous dire qu'à leur époque aussi c'était la même chose. die werden uns auch sagen, in deren Zeit gab es auch eine gewisse Mode-Style. C'est un vent qui est passé, Es ist ein Wind, das wirklich il vorbeigegangen circule ist. la terre. Und es umzingelt die Welt. Peut-être ça va sauter une génération. Vielleicht überspringt eine Generation Et voilà, ça retourne. und es kehrt wieder zurück. Salomon a dit quoi? Was sagte Salomo? Il n'y a rien de nouveau sous le Es soleil. gibt nichts Neues unter der Sonne. Rien de nouveau sous le soleil. Es gibt nichts Neues unter der Sonne. Les choses que nous voyons aujourd'hui, Was wir heute sehen, il y avait déjà des années précédentes. es gab schon vorher. Des époques précédentes, il y avait. Gewisse Epoche, es gab es schon. Mais nous croyons que nous avons inventé quelque chose de nouvel. Wir denken, wir haben etwas entdeckt, etwas Neues entdeckt. Mais nous ne savons pas quelle est la force qui nous entraîne Aber wir wissen nicht, was ist von Kraft, welche Kraft ist dahinter, de faire ça. das zu tun. Daniel Daniel, a pris une décision. hat eine Entscheidung getroffen. Je veux sauter un peu, c'est pour ça que je veux que vous me suivez. Ich möchte ein bisschen überspringen, aber ich möchte, dass ihr mich ganz genau folgt. Daniel Daniel est maintenant à Babylone. befindet sich jetzt in Babylon. Là où il n'a pas voulu être. Da, wo nicht sein wollte. Il est là malgré lui. Ist da gemäß ihm, weil es so sich die Situation befindet. C'est comme nous, So wie wir, ceux qui sont vraiment chrétiens, die wahrhaftig Christen sind, qui ont une relation avec Dieu. die eine Beziehung mit Gott haben. Ils comptent les jours quand est-ce que Christ va revenir. Die zählen wirklich die Tage, wann kommt Christus zurück. Parce qu'on voit le mal qui s'accumule ici sur terre. On Man veut sieht tellement quitter. wirklich, wie das Böse sich vermehrt und man möchte einfach schnell verlassen. C'est la même chose quand Daniel fut à Babylone. Das ist das Gleiche, so wie als Daniel sich in Babylon befand. Quand il a vu Babylone, il a dit, ça c'est pas mon terrain, ça Als c'est pas chez moi. das Ça. sah, sagt, das ist nicht mein Ort, das ist nicht mein Platz, wo ich sein sollte. Mais Dieu a voulu qu'il soit là. Aber Gott wollte, dass da sein sollte. Je reviens à la fondation de Daniel. Ich kehre zurück zur Wurzel von Daniel. Cette fondation Diese Wurzel, a été mise par ses parents. es wurde gelegt durch seine Eltern. Son père était David. Sein Vater, der David war. L'histoire de David, nous la connaissons. Die Geschichte von David kennen wir. Sa mère était Abigail. Die Mutter war Abigail. L'histoire d'Abigail, Abigails Geschichte, si vous ne la connaissez pas, wenn ihr das nicht kennt, je vous demande de lire 1 Samuel, ich bitte euch, 1. Samuel zu notez lesen. seulement Notiere es nur. le chapitre 25. 25. Et c'est là où vous allez comprendre Und dort würdet ihr verstehen, pourquoi Abigail. warum Abigail, Quelle est la qualité d'Abigail? was war die Qualität, was sie hatte an sich. Elle était une femme révélée. Es war eine Frau, die wirklich offenbart war. Elle était une femme très très sage. Sie war sehr klug, Parce qu'elle a empêché David à l'époque weil sie hatte David damals verhindert, de commettre un crime. einen Fehler zu machen. Et Dieu a rendu justice Und Gott hat wirklich gerechtfertigt à Daniel an Daniel, parce qu'il a écouté la voix d'une femme révélée. weil der hat gehört an die Stimme eines Frau, die offenbart war. Qui était Abigail? Das Abigail war. Abigail, elle était une femme sage. Abigail war eine kluge Frau. Et l'un de ces jours, j'ai entendu une définition de la sagesse. Vor kurzem habe ich gehört eine Definition des Weisheits. On me dit la sagesse, Man sagt mir, die Weisheit, elle connaît le passé. es kennt die Vergangenheit. Elle connaît le présent. Es kennt also das Gegenwart. Comme on dit en allemand, haltet euch fest. Tenez-vous vraiment sur terre. Wie man sagt, also halte dich wirklich standhaft, On dit qu'elle pénètre le futur. weil das durchdringt die Zukunft. Elle pénètre. Die durchdringt, Qui est déjà monté sur un avion? wer war schon mal in einem Flugzeug drin? Qui a été déjà dans un avion? Wer befand sich schon drin im Flugzeug?
Quand on voit l'avion monter, Wenn wir dieses Flugzeug steigen sehen, on voit il pénètre les nuées, non? weil es durchdringt die Wolken, N'est-ce pas? nicht wahr? La première fois que moi je suis montée sur l'avion, Das erste Mal, wo ich im Flugzeug eingestiegen bin, j'ai pas pu comprendre comment, au-delà des nuées qu'on voit là, ich konnte es nicht begreifen, wie ich mich da oben befand, über die Wolken, die wir sehen, qu'il y avait encore un autre ciel. dass es darüber noch eine andere Wolke war. N'est-ce pas? Nicht wahr? Ce que nous voyons ici, le ciel, c'est pas ça. Hein? Was wir hier sehen als Wolken, als Himmel, das ist nicht das. Quand on est dans l'avion, Wenn wir uns im Flugzeug le befinden, ciel que nous voyons dieser Himmel, also quasi die Wolken, die wir sehen, n'est pas le même avec les gens qui sont sur terre. ist nicht das Gleiche, was die Menschen also unten sind. Das ist nicht das Gleiche, was die sehen. Ça veut dire qu'un enfant de Dieu, Ein Kind Gottes, quand il connaît réellement Dieu, wenn wirklich Gott ernsthaft kennt, la façon dont les gens charnels voient l'éternel, ce n'est pas la même façon que les gens spirituels wie voient die fleischlichen l'éternel. Menschen Gott sehen, es ist nicht wie die geistlichen Menschen Gott sehen. Parce qu'ils voient une autre dimension que les gens qui sont sur terre ne voient pas. Weil die sehen eine ganz andere Dimension, was die Menschen auf der Erde nicht sehen. La prochaine, quand vous allez monter, vous allez me dire, Nächstes Mal, wenn ihr wirklich höher geht, könnt ihr mir sagen, parce que dans l'avion, weil im en dessous Flugzeug de vous, unter euch, il y a les nuées. also um euch herum sind Wolken, Et en dessous de ces nuages, il y a la terre. unter diesen Wolken befindet sich die Erde. Ça veut dire que ces hommes-là Das heißt, diese Menschen, ne voient seulement jusqu'à ces nuages. Ceux qui sont au-delà die de ça, sehen wirklich nur bis zu dieser Wolke. Was darüber ist, das sehen die nicht. ils ne voient pas. Die können es nicht sehen. C'est la même chose avec un homme sage. Das ist das Gleiche mit einem klugen Mensch. Un homme sage, Ein kluger Mensch il voit comment je veux dire, le ciel sieht den Himmel comme les hommes sur terre. wie die Menschen auf dieser Erde. Mais quand il permet à la sagesse de pénétrer les nuages, Halleluja. Wenn diese Klugheit, diese Erkenntnisse wirklich da durchdringen lässt, voilà, il voit une deuxième dimension de so ciel. erkennt er eine zweite Dimension des Himmels. C'est pourquoi on nous dit que Deswegen sagt man uns, les désirs de la chair dieses Verlangen von dem Fleisch, sont opposés, das ist gegensätzlich, gegenseitig, danke. opposés à ceux de l'esprit. Ist gegenseitig von das Parce vom que Geist. moi, je vois un ciel que les hommes charnels ne voient pas. Weil ich sehe einen Himmel, was die fleischlichen Menschen nicht Alors, sehen. quand moi je t'explique ce que je vois, toi tu ne peux pas parce que tu dis moi je ne le vois pas. Wie ich dir gerade erkläre, was ich sehe, du kannst es nicht begreifen, weil du sagst, ich sehe es nicht. Parce que tu vois le ciel quand tu es sur la terre. Weil du siehst den Himmel, weil du befindest dich auf der Mais moi Erde. j'ai déjà pénétré Aber les ich bin schon da nuages. durch. Je vois le deuxième Ich ciel. sehe das, was dahinter steht. Je vois ce que la sagesse me dit. Ich sehe, was diese Weisheit mir sagt. Voilà un homme comme ça, c'était Daniel. Das ist so ein Mensch, wie Daniel war. C'est pourquoi quand les ennemis sont venus vers lui, Als die Menschen auf ihm zukamen, die Diener von Nabuchodonosor, danke, pour lui donner les plats de Nabuchodonosor, ihm wirklich dieses ausgesuchte Nahrung zu geben, il a refusé. hat das nicht gewollt. Parce qu'il savait si je veux manger ça, Wusste, wenn ich das zu mir nehme, je serais trop lourd pour pénétrer les ich werde wirklich nuages. diese Schwere in mir haben, um zu durchdringen. Je serais condamné. Ich wäre wirklich verurteilt. Parce que les choses charnelles m'appelleront. Weil das Fleischliche würde mich zurückziehen. Et c'est comme un aimant, je resterai par Es wird terre. ein Magnet sein, mich zurückziehen. Mais par contre, comme Daniel Es ging also, obwohl Daniel, a pris la résolution de dire que je ne mange pas. hat sich dafür entschlossen, nicht zu essen. Quand on fait le régime, on mange la salade, les Wenn légumes, non? man Diät macht, man nimmt Salat und so, etc. Parce que ce n'est pas lourd comme la Weil das viande. ist nicht so eine Vollkost wie Fleisch Ce und n'est so. pas lourd comme on aime bien le fungo, le macaque ou Wie les... das ganze les Cholesterin essen, was wir zu uns nehmen. C'est trop lourd. Es ist nicht so schwer. Et vous savez, ce que c'est, ce sont des pensées charnelles. Wisst ihr, was da dahinter ist? Das sind wirklich diese fleischlichen Gedanken. Ce sont des hommes qui sont comment dirais-je, ils jalousent les autres. Das sind Menschen, die wirklich voller Neid sind. Ils n'aiment pas quand l'autre avance. Die mögen es nicht, wenn jemand vorangeht. Ils ne considèrent pas les hommes. Die können andere nicht in der Herrlichkeit sehen. Ils ne considèrent pas ce que l'autre a.
Die können das nicht einfach akzeptieren, was jemand anderes hat. On a entendu notre sœur Marianne chanter, non? Wir haben die Schwester singen hören. J'étais même à sa consécration. Ich war da, wo sie ordiniert wurde. Mais je n'ai pas envié. Ich habe sie nicht beneidet. Parce que je vois le ciel. Weil ich den Himmel sehe, weil ich das Zweite, was Verborgene sehe. Ma sagesse me dit, tu vas pénétrer. Meine Erkenntnis sagt mir, du wirst auch durchdringen. Tu vas pénétrer. Du wirst durchkommen. Et là où le Seigneur veut que j'y arrive, Und da, wo der Herr möchte, dass ich ankomme, j'y arriverai. ich werde ankommen. Mais si j'ai la haine contre mon frère, Wenn j'ai ich la wirklich haine Neid contre habe mon frère, gegen meinen Bruder, meine Schwester, dites-moi comment l'avion Sag peut mir, prendre l'allure de wie monter parce que tu as kann tellement de wie charges. kann ein Flugzeug höher gehen, weil du hast wirklich so einen Parce Last que mit tu dir. ne peux pas monter. Du kannst nicht höher gehen. Les choses mondaines à quelles nous sommes attirés et Diese attachés. weltliche Sachen, wo wir wirklich verbunden sind und zurückgezogen werden. Mais comment je peux quitter ce monde si je suis attaché aux choses mondaines? Wie kann ich diese Welt verlassen, wirklich, wenn ich noch gebunden bin irgendwo in dieser weltlichen Sache? Quand nous sommes indifférents contre les autres, Wenn wir wirklich unterschiedlich sind, quand nous murmurons contre les autres, wenn wir wirklich voller Neid, voller Zweifel, tout ça, ça ne me permet pas à monter. das erlaubt mir nicht höher zu gehen. Tout ça, ça ne me permettra jamais Das wird mir niemals erlauben, de pénétrer le ciel. also Jamais. den Himmel zu durchdringen. Pardon. Voilà Deswegen, cette génération dieser Generation, dans laquelle ceux qui nous précèdent, zu denen, die uns wirklich auch vorgegangen sind, genau, vorgegangen sind, ils veulent nous enseigner cela. die wollen uns das lehren. Je vais vous dire par un simple exemple. Ich möchte euch ein einfaches Beispiel geben. Vous n'avez même pas besoin d'élever vos mains Ihr braucht nicht mal eure Hände zu heben, parce que vous allez être d'accord avec moi. weil ihr werdet auf jeden Fall bestimmt zustimmen. Dans combien des églises? In wie viele Gemeinden, Parce que ici on parle des races royales et des familles nobles. wir reden hier von das königliche Herkunft und die vorgesehene Familie. On ne parle pas des païens. Wir reden nicht von Heiden, von Unglauben. Nabucodonosor n'a pas cherché les gens qui n'ont pas de connaissance parce qu'ils ne seront jamais un danger pour lui, jamais. Suchte nicht die Leute, Nebukadnezar suchte nicht die Leute, die keine Kenntnisse haben, weil die wären keine Gefahr für ihn. Mais un homme qui connaît son identité dans le Seigneur est terrifiant. Weil jemand, der wirklich seine Identität kennt im Herrn, ist eine Gefahr. Il est très dangereux. Ist eine Gefahr. Parce que du moment où Weil in dem Moment, il va influencer son prochain, wenn seinen Nächsten wirklich einstecken wird, voilà que beeinflussen wird, l'ennemi doit trembler. der Feind wird wirklich beben, zittern. Il doit trembler. Muss zittern. Parce qu'un homme qui a la connaissance, c'est une personne qui influence. Weil ein Mensch, der wirklich die Kenntnis hat, ist ein Mensch, der beeinflusst. Et c'est ça que Nabucodonosor avait peur. Und das ist der Grund, warum Nebukadnezar Angst hatte. Alors il voulait les complimenter, Wollte wirklich, dass sie beschäftigt werden. Amen. C'est pourquoi il voulait leur servir Deswegen wollte er ses plats à lui. seine Nahrung wirklich vorlegen. Nabucodonosor, c'est qui? Wer ist Nebukadnezar? Il est un menteur, Ist ein Lügner. un assassin. Ist ein Mörder. Si nous lisons hors de la Bible, mais l'histoire de Nabucodonosor, parce qu'il vivait, Wenn wir seine Geschichte lesen, nous allons lire qu'est-ce qu'il a fait. wir Quand werden lesen und feststellen, was er getan hat. il était dans son règne. Hat regiert, er war in seiner Regierung. Et son but, Und sein Ziel, c'était de détruire les enfants. es war wirklich die Kinder zu zerstören. Il n'a pas dit il cherche les personnes âgées. Er sagte nicht, ich suche Erwachsene. Nous avons lu dans Ésaïe tout à l'heure avec Yadon. Ils ont dit Wir haben in Jesaja gelesen mit unserem Bruder, die haben gesagt, que Dieu mettra une nouvelle génération devant les héros, Gott wird eine neue Generation vor den Helden stellen, devant les hommes de guerre. vor den Kriegern, Je peux dire devant les pasteurs, kann ich schon sagen, vor den Pastoren, devant les apôtres, vor den Aposteln, devant les pasteurs, vor den Pastoren, devant les évangélistes. vor den Ce Evangelisten. sont des héros. Das sind die Helden. Nous connaissons des héros.
Wir kennen die Helden. Ceux qui ont bougé le monde afin que le monde se convertisse. Die Menschen, die wirklich die Welt bewegt haben, damit die Welt sich umkehrt. On les appelle les héros, Man nennt den Helden. les hommes de guerre. Die Menschen, die Männer der Kriegen. Dieu dit ils ont au-delà de 50. Die sind über 50. Mais Dieu a dit je mettrai une génération des jeunes gens Gott sagt, ich werde eine neue Generation herrufen. devant eux, Vor denen. afin qu'ils soient leurs chefs. Damit die wirklich als deren Herrscher oder Chef, Boss, ja sorry, das ist kein richtiges Wort, ja, vorgesehen werden. Mais j'ai dit aux personnes âgées, n'ayez pas peur. Ich sage zu den Alten, bitte habt keine Angst. Même si le Seigneur va faire ainsi, Selbst wenn der Herr es zulassen wird, das machen wird, nous ne serons pas des tyrans ou des dictateurs. wir werden wirklich kein Diktator sein. Nous ne serons pas comme ça. Wir werden nicht zu diesen frechen Menschen gehören. Nous allons être inspirés et conduits Wir par le werden Saint-Esprit. inspiriert und geleitet vom Heiligen Geist sein. Et laissez-moi vous dire, Und lasst mich euch sagen, même si un enfant qui a moins d'âge que moi, selbst wenn ein Kind jünger ist als je dois et je peux me soumettre. ich kann nicht wirklich ihn unterstellen. Parce que cette personne m'amènera là où Dieu veut que. Weil diese Person will mich da bringen, wo Gott möchte, dass ich morgen sei. Dieu va me permettre à travers cette personne d'arriver là où il me voit. Gott wird zulassen, dass durch diese Person, dass ich dort ankomme, wo ich sein sollte. Mais si je dis il n'est rien, il n'a rien, Wenn ich sage, er ist nicht und sie ist, sie hat nicht. tu es sur terre, tu vois le premier ciel. Du bist hier auf der Erde, du siehst den ersten Himmel, Tu ne pénètres pas le Du kannst deuxième nicht ciel. das dahintere sehen. Parce qu'il n'y a que la sagesse qui connaît le futur de cet enfant. Es ist nur diese Kenntnis oder diese Weisheit, dass seine Zukunft kennt. Il n'y a que la sagesse qui connaît. Nur diese Erkenntnis, diese Klugheit, das es kennt. Quel est le chemin du futur? Welcher Weg ist welcher Weg bringt zur Zukunft? Voilà que Dieu a choisi Daniel. So wie Gott Daniel ausgewählt hatte. Où Daniel a choisi de prendre seulement les légumes. Und so Daniel hat sich entschlossen, nur Gemüse zu sich zu nehmen. Parce qu'il n'a pas voulu que la nourriture de Nabucodonosor entre en lui. Weil er wollte nicht, dass diese Nahrung von Nebukadnezar in sein Leben reinkommt, also in sein Fleisch reinkommt. Si on a suivi ma prière, j'ai dit quoi? Quand on mange, Wenn ihr mein Gebet gefolgt habt, ich habe gesagt, wenn wir essen, on met la nourriture dans la bouche, on mâche, wir kauen diese Nahrung, on avale, wir schlucken es runter. et c'est d'abord dans notre corps. Erstmal befindet sich es in unserem Körper. C'est le corps maintenant qui va gérer Es ist unser Körper, der wirklich handeln wird. ceux qui est des bons vitamines. Pour le Also corps. Körper nimmt sich das Gute raus, was wirklich zu Vitaminen gehört, Il va garder ça, bewahrt es auf. et le reste va sortir. Und der Rest, was raus muss, kommt raus. C'est ainsi, ainsi qu'avec nous, les enfants de Dieu. Das ist das Gleiche mit uns, Kinder Gottes. Nous écoutons n'importe quelle parole. Wir hören egal welche Predigt, Nous mangeons n'importe quoi. wir essen egal was, Que ce soit à l'église, sei es in der Gemeinde, dans les réseaux sociaux, in dem Netz, dans les téléphones, im Telefon, sur la rue. auf der Straße. Et quand ça entre dans le corps, Und wenn es wirklich in uns reinkommt et notre corps n'est pas fort, und unser Körper ist nicht stabil oder ist nicht stark genug, en allemand c'est wir werden aufgebläht. Non, on va gonfler avec des aliments de poison. ja wirklich, du dehnst dich aus, ja, mit das, was giftig ist. Et vous savez si c'est quoi? Wisst ihr was? Was es J'ai eu ist? beaucoup de conversations avec les jeunes Ich habe viele Gespräche mit Jugendlichen gehabt et je suis choquée. und ich bin schockiert. Choquée des jeunes qui disent Schockiert von den Jugendlichen, die sagen, que leurs parents sont des menteurs, und deren Eltern sind wirklich Lügner, que leurs parents sont des voleurs, deren Eltern sind wirklich Dieben, que leurs parents ne sont pas honnêtes, die sind wirklich nicht ehrlich, mais ils sortent des familles royales et des familles nobles. die kommen wirklich aus königlichen Familien und wohlgesehene Familien. Parce que ces enfants disent ça par rapport à quoi? Oui. Ja, weiter. Ils disent ça par rapport aux prédications qu'ils entendent à l'église. Diese Kinder sagen das gemäß diese Predigt, was sie gehört haben. Un exemple banal. Ein banales Beispiel.
À l'église, on dit le mensonge, mentir, c'est mauvais, c'est un péché. Weil in der Gemeinde sagen wir, Lüge ist eine Sünde. Alors l'enfant rentre chez lui, Das Kind geht zu Hause, il y a le téléphone qui sonne. das Telefon klingelt. Le papa et la maman disent à l'enfant, ne Der dis pas que Vater je und suis die là. Mutter sagt wirklich, ich bin nicht zu Hause, ich bin nicht daheim. L'enfant Das a Kind le téléphone à la main. hält das Telefon. Maintenant, il voit les personnes qui ne sont pas là, soi-disant. Devant lui. Sieht oder sie sieht, die Leute, die angeblich nicht da sein sollten, sind, aber die stehen trotzdem, die stehen doch da. Et l'enfant doit dire à la personne qui a appelé que ses parents ne sont pas là. Or, il les voit. Und das Kind muss weiter sagen, meine Eltern sind nicht da, obwohl die wirklich mit bloßen Augen zu erkennen sind. Voilà que le message de l'église, la prédication, pardon, elle revient dans son esprit. Mentir, c'est un péché. Deswegen kehrt diese Botschaft zurück, was das Kind in der Gemeinde gehört hat. Lügen ist eine Sünde. Dites-moi, la position de ces enfants, c'est quoi? Sag mir, wie wird das Kind sich verhalten? C'est l'irritation. Der ist dann irgendwie durcheinander. L'enfant va dire selon ses parents Das Kind wird sagen, gemäß seinen Eltern, que papa et maman ne sont pas là. die Eltern sind nicht da. Parce qu'on dit, enfants, obéissez à vos parents. Weil es heißt, Kinder, gehorche an eure Eltern. Alors, on entraîne l'enfant au mensonge. Aber dadurch belehrt man das Kind zu lügen. On peut dire, ah, c'est un petit mensonge. Man ce kann n'est pas sagen, un von grand kleiner Lüge mensonge. sind Notlüge. Mais je veux vous dire qu'est-ce que ça va entraîner. Aber ich will euch sagen, was das dazu Le bewirkt. jour où vous appelez votre enfant, An dem Tag, wo ihr euer Kind anrufen werdet, vous lui posez la question, tu es où? du wirst das Kind fragen, wo bist du? L'enfant dit, je suis chez ma copine. Das Kind wird sagen, ich bin bei meiner Freundin. Mais l'enfant est déjà très loin. Aber das Kind befindet sich schon irgendwo und im Underground. La base, c'est quoi? Welcher Basis ist das? Que vous avez enseigné à l'enfant de Ihr habt mentir. das Kind schon belehrt, zu Hause zu lügen. Parce que la personne qui a appelé ne voit pas que les parents sont là. Weil die Person, die angerufen hat, hat nicht gesehen. La même chose quand l'enfant est dehors, il dit à sa maman, non, je suis avec ma copine. Or, sa copine n'est pas là. Das Gleiche, das Kind würde sagen, ich bin bei meiner Freundin unterwegs, aber die Freundin ist nicht da. Ses parents ne sont pas là. Die pour Eltern voir. sind auch nicht da, um zu sehen. Voilà, on conduit les enfants Genau so, wie wir seht, wie wir die Kinder führen. doucement. Langsam, aber sicher. Et quand l'enfant aura, Wenn je ne das sais pas Kind quoi, etwas haben wird, disons quelque chose de scandaleux, wenn etwas wirklich Skandales ist, was nicht Gutes ist, voilà qu'il y a donc, comme il vient de dire, on cherche maintenant les sorciers. wie unser Bruder gesagt hat, dann suchen wir die Hexen dahinter. Mais on n'est pas si honnête de faire la réflexion et de voir que c'est moi-même l'auteur. Wir sind nicht ehrlich genug, mit uns selber wirklich zu prüfen, nachzuschauen, ich bin selber der Grund. Parce que c'est moi qui a sémé ça. Ich habe das wirklich in ihnen wirklich gesät. On dit calomnier, ce n'est pas bien. Wir sagen wirklich lästern, ne? Lästern ist nicht gut. L'enfant voit à l'église, on dit saluons-nous avec un saint baiser à la fin du culte. Das Kind sieht, nach dem Gottesdienst sagen wir, begrüßen wir uns mit einem Kuss. Les gens s'embrassent, Die sont Leute gentils, umarmen sich, küssen sich, ils parlent. man unterhält sich. La famille retourne à la maison. Die Familie kehrt nach Hause zurück. Un des parents Einer von den Eltern parle avec quelqu'un d'autre spricht mit jemand anderem, et parle du mal d'une personne de l'église spricht schlecht über eine Person aus der Gemeinde, à qui il venait de donner un saint baiser. wobei sie in der Gemeinde einen Kuss gegeben hatte. Et les choses que ce parent parle ne sont pas de bonnes choses. Und die Sache, dass diese Eltern wirklich weiter erzählen, sind nicht gute Sachen. L'enfant irrité et troublé, Das Kind irritiert und wirklich durcheinander. où on dit calomnier, c'est pas bien. Man sagt, lästern ist nicht gut. Il retourne à la maison, il trouve la calomnie. Er kehrt nach Hause zurück und sieht wirklich, da ist diese Basis von Lästern. Où les parents donnent cette nourriture aux enfants. Und da sind diese Nahrung, was die Eltern an den Kindern weitergeben. Et quand l'enfant commence maintenant Wenn das, à faire des effets, wenn das Kind wirklich das Ganze manifestiert, on se pose beaucoup de questions. wir stellen uns Fragen. On condamne même des innocents. Wir verurteilen sogar Unschuldigen. Mais on ne sait pas que nous-mêmes nous sommes les auteurs. Aber wir wissen nicht, dass wir wirklich selber dieser Grund sind. En bref, Kurz zu machen, nous devons faire attention. wir müssen wirklich aufpassen. Quels sont les aliments que nous donnons à nos enfants? Welche Nahrung geben wir unseren Kindern? Parce qu'il y a des enfants Es gibt Kinder, qui ne sont pas encore assez matures comme Daniel, die sind wirklich nicht in dieser Reife wie Daniel. qui n'ont pas encore eu une fondation bien placée et bien posée. Die haben noch nicht so eine standhafte Basis, wie das mit
so wohl gelegt war wie Daniel. C'est pourquoi j'ai dit, j'encourage les parents Deswegen sagte ich ermutige den Eltern, qui lisent même la parole de Dieu chez eux à la maison avec die les wirklich enfants. das Wort mit den Kindern quasi gemeinsam lesen. Car tel que je venais de dire, Wie ich bereits gesagt habe, Daniel a été instruit à Jérusalem, Daniel hatte ein Fundament, hatte seine Basis in Jerusalem, chez lui, bei sich zu Hause, et pas à Babylone. nicht in Babylon. Il est parti avec cet enseignement à Babylone. Ist mit dieser Lehre weitergewandert. Et nous devons être honnêtes Wir müssen wirklich ehrlich sein. face au temps où nous vivons. Wir müssen ehrlich sein gemäß dieser Zeit, wo wir leben. Il y a un temps où l'enfant va être avec nous, Es gibt eine Zeit, wo das Kind mit uns sein wird, mais il y aura un temps, aber es wird eine Zeit geben, peut-être conditionné à cause des études, l'enfant doit se déplacer. und wo das Kind wirklich das Elternhaus verlassen muss. Ou même l'enfant, on va l'épouser, l'enfant va aller quelque part. Oder das Kind wird heiraten und geht wirklich fort von zu Hause. Mais quelle est la fondation avec laquelle mon enfant quitte ma maison? Aber mit welcher Basis verlässt mein Kind mein Zuhause? Parce que si mon enfant maintenant arrive à Babylone, Wenn mein Kind jetzt in Babylon ankommt, je vais trembler. ich werde zittern. Parce que je sais que la fondation que j'ai mise, Es wird mir bewusst sein, weil diese Basis, was ich gelegt habe, elle ne va pas subsister. es ist sehr schlecht, sehr traurig, weil das Kind wird es nicht überleben. Mais or, si cet enfant a une bonne fondation, Aber wenn das Kind einen guten Grundstein hat, l'enfant va réussir. das Kind wird wirklich Erfolg haben, L'enfant va se distinguer des autres. das Kind wird sich unterscheiden von den anderen. Parce qu'on nous dit, Daniel, Man sagt uns, Daniel, il avait un esprit 10 fois plus supérieur. hatte zehnfache höhere Geist als die anderen. 10 fois. 10-fach. 10 fois. 10-fache. Pas 5 fois, Nicht 5-fach, ni 3 fois, nicht 3-fach, mais 10 fois. aber 10-fach. Nous nous lamentons que nos enfants ne poussent pas, ne progressent pas. Ja, wir jammern, unsere Kinder haben keine Fortschritte, gehen nicht voran. Mais quelle est la base Welcher afin que Grundstein? l'enfant puisse aller devant? Welchen Grundstein braucht das Kind, um voran zu gehen? Quels sont les fondements qu'on met? Welcher Basis, welcher Grundstein, welche haben wir gelegt? Quelles sont les instructions que je donne à mon enfant? Welchen Lehre geben wir unseren Kindern? Et ce n'est pas seulement la parole de Dieu, hein, Es ist nicht nur das Wort Gottes, mais c'est aussi nos témoignages. es sind auch unsere Zeugnisse. Parce que si je vois l'histoire de Daniel, Weil wenn ich die Geschichte von Daniel sehe, il a été face au lion. er war vor, fast das ist der Hut. Genau, er war in dieser Dans la Löwengrube. fosse au lion. Er war in dieser Löwengrube. Il a vu les lions. Er stand Angesicht zu Angesicht zu dieser Löwe. Vous savez pourquoi Daniel n'a pas tremblé? Wisst ihr, warum er nicht gezittert hat? Parce que subitement l'histoire de son père, David, est venue. Weil so die Geschichte von seinem Vater kehrt zurück von David. Il a recherché dans sa mémoire, il a dit, mais In mon sein père, Gedächtnis hat er gesucht und er hat diese Geschichte von seinem Vater David erkannt. où il sait que David a lutté avec ses propres mains Amen. Wo er erkannte, dass David mit seinen eigenen Händen gekämpft hat contre ces lions. gegen dieser Löwe. Mais ni t'était le témoignage que Daniel a su de son père. Il n'allait pas. Wenn es nicht dieses Zeugnis war, was Daniel von seinem Vater mitgenommen hatte, ich glaube, er hatte voller Bange da stehen müssen, Surmonter cette épreuve. um das zu überwinden. Et vous savez qu'est-ce qui a accompagné cela? Wisst ihr, was das begleitet hat? C'est la réflexion que la sagesse amène. Die Widerspiegelung, was diese Weisheit mit sich bringt. Parce que comme je venais de dire, Wie ich bereits sagte, la sagesse, elle connaît le passé. die Erkenntnis kennt die Daniel Vergangenheit. n'était pas là au moment où son père était devant le lion. Il n'était Daniel pas. war nicht da in dem Moment, wo der Vater mit dem Löwe kämpfte. Ainsi que Daniel n'était pas là Als Daniel nicht da war, quand Saül a cherché David. als Saul David gesucht hatte, Il l'a cherché avec toute son armée, il n'a pas trouvé David. hat mit seiner ganzen Armee David gesucht und fand ihn nicht. C'est la même chose quand on a amené Daniel et ses compagnons dans la fournaise. Es ist das Gleiche, als die wirklich in diesen heißen Ofen gebracht haben. C'était pour qu'ils se brûlent, non? Es war da, damit sie verbrennen, Pour qu'ils meurent. dass sie sterben.
Mais il a supporté cette chaleur. Aber dennoch konnte er La chaleur que David avait diese quand on le poursuivait. Hitze ertragen. Une personne qu'on poursuit Ein ne Person, sera jamais das man tranquille. verfolgt, hat die Ruhe nicht mit sich. Elle est chaude parce qu'elle regarde Weil es son oppresseur, il es est où? ist heiß ihn. Weil er schaut ständig, wo ist mein Verfolger, mein Gegner. Mais dans la fournaise, Aber Daniel était à l'aise. in diesem heißen Ofen, Daniel hatte die Ruhe mit sich. Parce que la sagesse lui dit, regarde ton Weil père. seine Erkenntnis sagte, schaue das Leben von deinem Vater. Regarde le témoignage de ton père. Schaue die Zeugnis von deinem Vater. Et voilà que la personne qui C'est se une présente personne comme quatrième personne, Der sich c'est als vierte l'Éternel Person sich vorstellt, ist der Herr. qui dit que je suis là à ta disposition. Er sagt, ich bin da, ich stehe für dich da. Et vous savez, les gardes qui étaient tout autour